Son si kedam tang ni phaing kora troni deupani constituency ka parlo lang herjan KCS unit tumpen pining suri ni rang kora thomani kan hawa risonim so ronga jelong chipate dunsi kecheng sianong e chipalong dunsi ninga rong pen lang so kang thu apam an ninga rong pen kijui ke lang daw lang herjan KCS unit tumpen lam thin nang pachini dun atingki kedam tang ningkan hini sitame kecheng sianong e chipalong dunlu lapen puthot pining suri ni rain kora thom aning kan sitami puthot kicheng simate first division anong e puthot chipalong dun thulu ningkan ke thom an pardun ron kicheng simate first division kimin nai anong e chipalong dun lo pusi pherangkia thengno alangli tumpen ningje por aningkan wang ason thak thaksi non ke wang thuji lang aningkan sitami nile tum lapuson si bor ipon thu bom ji lang pusi alangli tumpen ningje pon lapen la kadokawe kirap nang kachito dun atum along lapen kachipate dun rap atum along an setami anama hirjumi padower nang pusi alang lituma hinpen hirjumi chipi se roilo tangti puthot lamthiar jupon thu iksina siluni jan pen dharom terang karbiang long TV9 news Palo natin makabupen lalo netum nong e kilong kimisena nong e kilong mangke lalo netum hadak langnerja sancho mame peladani tum presidensi di pentang lok la pente dikoi muja sarkar man la pente rong rong yang berat tum pentang lok la pente rong mikal sala doan la pente pilih tum pentan la pente honsere tum la pente keja abang puat tum an same ni tum ning si pen si ni tum la bangso mesena nong e kecipalong dun la pente labangso haladak netum athema labangso kimesen anong e kilong dun ko athe bang kalalo khas anong e kilong lok si somtre hini nedo lapente ang partame labangso kilong nangi punitum kecali hopta hini iroi ni ang bang tame netum hola honseri tum ta kecipaduk na cipaduk pi polo lapente netum kejar tum alam dan karju pi polo lapente hola dam na ciram na citudun atumta dopi asining sipet lapen ke claim ke dam hola dak nitum thang ketiku ketemang abe pensi labangso kimisen anong e kilong pon athema kimisen anong e ke kilong sungkrum athe lasi nitum labangso ning sipet lapen ke claim ke dam yong si ning sipet te kiun e kamabe hola dak si klang dak lo lasi nitum labangso karbi ajutang jubat unte karbi risonim so rongaje nitum lan vele ke claim chok kang toni kulang kan kali nitum non ke wangilang tame nitum anso se ke claim ke dam pon bomji la pente anso se nong e tame misen nong e ke chipalong pon thugia phan nitum paladak nitum lang nerja sancho mame pen make kai ke tame nitum ke kam ke yor ye phan nitum kai ke ta ready nasi europalo nitum along labangso na chirap na chitu do noptum athema oladak mojudar lapen tang parta sarkari dhoniram de ang parta me poladak rong gangbura hodak rong proxinger kem ne do tame rong gangbura tum tana chitu dun pe lapen te holadak mikal sala kaddo kobe tame ninga rong nitum apan kai ke tame ningna pathe dun tum do lapen tang ang parta me akesar tum tame kai ke tame bidi sore na pidun kai ke tame nitum phan kai ke jo padap tame nitum phan bidi sore tanang pidun do kasi nabangso nitum lutlepin ningkan suri hini raning ingko raisia ningkan lang arnam langpi hawarame nabangso kecepate bipon do bupen ke nitum lang nerja ala atirang asan compen mante lang nerja sancom mame pen nabangke lutlepin ningkan ke thom tame ke mesena nong e kecewan long nasi nitum ningarong pensi nitum pini langsung kang tu apa malong nitum la honsere tum pen la pen teni tum dak lem rabet akote inji la pen ke theke ding tum ka dop kobe bihek khie kamu matum pen ning arong pen sini tum pini la bangso ale tum pini nakki joilin lalo nitum ning arong pen si kasi nililam theta lansi nitum ko rado Pardon, aprang si kalbi yang long news ke lang na fa nitum na nerja kisia samjama ame pen na to gadu phan kadom je galo la sila halo nitum kidam ta ning ka hini la pen ke pining thot tamini tum
pardon lon pen ke ching si ma te ke men ne long ini tom batai thom ke long pardon lon pen jo itu ningarong che pi pen ro sini tom kini dak langsung thak pa ma long itu ki ju yisi ka do be ham sore tom pen la pen ke the din pen itu bang lo lan lo mi le hen pen